Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non kimi alarm arjan, alarm arjan amen ke lalo, Kachonghong Ko-an. Set Production ahin pen ke bonda, ilitum labangso alarm arjan theklong ik dap rangpo. Lasi pini ke labangso alarm arjan aphuthak le full detail lang-ik sinang. To tangte, avideo le start ik lonang. Labangso alarm arjan along chepajan abangpi mate actress amen ke lalo, Hunmili Hansepi. Hunmili Hansepi ke labangso alarm arjan si alang kechengsi alarm arjan iklo. Labangso alarm arjan chepajan abangphu mate actor amen ke lalo, Jagat Pator. La alangliphan sitame ilitum labangso alarm arjan along alangliphan theklongji. Labangso alarm arjan along kekan kethandun abangpi amen ke lalo, Sami Dengmi Ronghangpi. Alanglisi labangso alarm arjan along ke kekan kethandun abangpi iklo. Labangso alarm arjan along kelun atum mate singer atum amen ke lahei kenlo, Sonjit Ronghang lapen Akangsha Enghipi. Labangso alarm arjan aphan mohor kenedun abangphu amen ke lalo, Basista Hanse, lapen direction labangso alarm arjan aphan lake Jotson Bey, lapen producer abangphu amen ke lalo, Prima Teronpi. Nangtum labangso alarm arjan mo lang-ikji pulote official Set Production YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen nonam chethangnei video hai mate actor actress video lang-ik verete, nangtum Handshake channel official aphan subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment nangtum ne giri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.